Talofa ia i lenei vaega o le aso i faafofoga tapuai foi si o tatou atunuu, ia a o feagai ai ma le tau faamaea o galuega o lenei aso, o le aso o le lulu nei. A, lulu fia nei alii? Ia, o le lulu 24, a, o le masina lenei o Setema, ia ua tatou faasolosolo atu foi ia ina lamalama faaiu le masina. Faamalo i si o tatou atunuu i feau ma tiute, i faiva masani e pei ona masani ai. Malo le tautua, malo po o le a lava lau galuega na e te galue ai, ia faamalo atu tota ia te oe. Ia, afai foi o e mafuta mai atunuu mamao, malo le soifua manuia, malo i le tou aitaumalele ai i na atunuu aua ia le atinaeina, le fesoasoani mai aiga i Samoa nei, ia i le taimi foi o manaomia ai le fesoasoani, ia ma taimi uma faifaipea, taimi uma faifaipea. Ia, ae ua ou afe i si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso, ia ona e i ai foi nisi o tuatuagia nei i le afiafi, ia pei o le tulaga lena ua afe atu ai foi tatou talatalanoa laitiiti, ia ma tatou faasoa, ia ona talia ai foi laia ma polokalame masani o le afiafi. Lena ua sau le tatou polokalame mai ia Savea le Gagaifo Faiva, lena foi ua sau le tatou polokalame mai Sini Ausetalia, Lau Samoa. Ia, a o talia ai le tatou polokalame foi pei ona tulituliaupu e si o tatou atunuu, ia, le polokalame o le Tautai Ae, lena foi ua i luga o le ea le polokalame a le Siufofoga o le Taeao Fou mai Amerika, ia, i le tama foi ia Tuilaepa Faafetai. Ia, ae tatou talanoa i nai vaega e le tele i lenei vaega o le aso, tatou faasoa ai foi, ia, ona o tulaga foi i nisi o mataupu, aua o mataupu nei, mataupu tau faamasinoga, ua leva ona kakapisa ai ita ia i lenei mataupu, ia, ou te le fia niuali i le mataupu lenei, ia, ae e ao lava ona faaauau le momoliga o le mataupu lenei, ina ia nofo silafia ai si o tatou atunuu. Taualumaga o le mataupu a le sa avea ma malu o le Malo i luma o le Faamasinoga Maualuga, ia, lea ua maea ona fai foi molimau ma ua ripotia foi e le Talamua, ia, le tamaitai tusitala sinia ia Lagi Keresoma, ia, po o le Peresetene foi o le JOAS, ia taualumaga o lena mataupu i luma o le, i lana Afioga i le Faamasino Sili o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Ia, e pei la ona matau atu i taualumaga o lenei mataupu, lea sa molimau ai ia le ia le tamaitai sa gafa ma le tapenaina o le loan, po o le tamaitai ofisa o le NPF, lea sa gafa ma le tapenaina o le nonogatupe lea. O le a foi o le nonogatupe lea o lo o faapea ona molia ai le susuga ia Visesio, ia, o se uso foi ua sa matou galulue i le Ofisa o Malu o le Malo, ia, ae o le mataupu lea e faasaga ia te ia, e pei ona i ai moliaga e lua o le forgery, ia o lo o i luma nei o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. O le aofaiga o le nonogatupe e $235,000 Samoa, ia, ma e i molimau e pei ona ripotia e le nusipepa o le Talamua, ia, sa faapea ona faaali manino ai e le tamaitai ofisa sa tapenaina le tulaga i le nonogatupe, ia, ma ia faamautinoa ai e tapena le tulaga i le nonogatupe lea, ae o lo o i fafo, e le i i ai i Samoa nei ia le e ana le tagi, ia po o le sa faamaonia le loan lea, e le i i ai i Samoa nei i le taimi na tapena ai le nonogatupe, ia, ae na malaga i se malaga faale-Malo. Ia, ua lausilafia uma e si o tatou atunuu, lea foi tamalii, ia le susuga foi ia Nanai Vani, ia, sa malaga i atunuu mamao i le malaga ma le tamaitai Palemia i lena taimi, ia, po o le tamaitai le Sao Faapito, le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, lea la sa tuua ai Samoa i lena taimi, a o tapena ai le tulaga i le nonogatupe. I se tala taumafai e faaliliu le lolomiga a le Talamua, sa faapea ona ia, aua o mea ia lea sa tatou talanoa ai i le amataga, ae le i oo atu le mataupu lenei i le faamasinoga. Sa faapea ona fesootai le ana le nonogatupe po o le ua molia, ia, mo se fesoasoani mai le ua tagi i le mataupu lenei. Sa fesootai ia le susuga ia Visesio, le ua molia, ia, i le ua tagi i le mataupu lenei, le susuga ia Inspector Nanai Vani. E tusa ai ma le mataupu lenei i faamatalaga e pei ona tolaulau i luma o le Faamasinoga, sa fesootai manaomia se fesoasoani i lana nonogatupe. Ioe, ma e sa faapea ona faailoa i taualumaga o lenei mataupu, sa faapea ona faailoa ai e le susuga ia Vani, e agai e siaki ia le tulaga i le NPF, po o agavaa, pe le o i ai se mea o toalia ai, alu e siaki a faapea o agavaa, ona guarantee e ia le loan, ia ona tapena lea o pepa ma faatali seia foi mai pe toe taliu mai fanua. Ioe. Ae peitai, i taualumaga o le faamasinoga, o e i ai le tulaga i le tusi o le maliega, le consent letter, ia, o lea la na faapea ona saini ai foi ia le aao o le ua tagi i le mataupu lenei, ia, ae o lo o faapea mai na te le i sainia ma se tusi, leai ma se vaega na ia sainia o vaega nei. Ioe. Ia, o i latou sa faapea ona guarantor ina le loan nei, e aofia ai ni alii leoleo, ni malu o le Malo se toalua, ma se alii loia, ma se alii loia. Ia, i taualumaga la o le molimau a le susuga ia Vani, ia po o le susuga ia Inspector Nanai Vani, ia, o le vaitau lava o le 2022, sa talosaga atu ai ia le susuga ia Visesio ia te ia, po o le ua molia le mataupu lenei, mo se fesoasoani i le faamaoniaina o lana nonogatupe lea 200 ma ona tupu afe i le NPF. Ia o mea masani lava, a ka manao i se isi e faamaonia laka nonogatupe, ta te talatalanoa la foi lele i ai mo ka alu e faamolemole, e alu i le auala o le faamolemole. Ia, aua e i ai mea faapea, afai o lea e pisi le tagata o lea e ta te faamoemoe e faamaonia lata nonogatupe, e mafai lava ona faapea mai le tagata lena ia ta ita, alu la oe e tapena uma ifo ta pepa ma mea faapena. Ae o le mea tau saini, e le mafai ona faapea mai ta te tago e fai le saini. Ia, o lea la sa faapea loa ona faatino e le susuga ia Inspector Nanai fai ia Visesio, alu la e siaki le NPF pe o agavaa ia e faamaonia lana loan. Alu lava Visesio ia e siaki le NPF, lea ua avatu i ai le faatagaga. E alu e siaki le NPF pe faamata e le o i ai se mea o toalia ai, te i ua i ai nisi nonogatupe ma e fua foi i le saofaga a le tagata le guarantor, e mafai ai ona malosi le security o le loan. Ioe. Ia, fai mai la le i le aso 5 i le 28 o Iuni, lea sa faapea ona tapena ai, a o tuua Samoa e le susuga i le alii inspector ia Vani ma le tamaitai Palemia i lena taimi, le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, sa tuua ai Samoa mo atunuu mamao, pei o Fiti lea sa malaga ai ai ma faagasolo atu ai i nisi o fonotaga, ia o fonotaga masani lava faale-Malo. Ioe. Ia, ae pei la o le tulaga lena sa faamaonia, sa faamaonia uma i tulaga i pepa malaga sa faapea ona tapena atu, ae o le mea sa matauina i taualumaga e pei ona ripotia, sa finau lava le loia a le ua molia, o le aso na foi mai ai, a o le isi aso saini e le ua e ana le tagi, ia le tulaga i le faamaoniaina o le tulaga i le nonogatupe. Pei la o vaega ia, na matuai teena lava e le ana le tagi ia tuuaiga ia, tuuaiga ia. O le mea lea e fai atu ai lau faamatalaga i le tulaga i le mataupu lenei, pei lava ona ou talanoa atu ai foi i le po anapo, o lenei lava ua pau le uluulu o le laau i le susuga i le alii leoleo e ana le nonogatupe. Ae se i tagai ifo po o ai isi e aafia i le mea lea, ona tauave faatasi laia o le avega. Aua foi le avea mo mea o mafutaga foi ia ma le taumafai ina ia faatumauina le tauleleia o se isi. Aua o le mea moni lava ia, lau tala sao lava lea e fai atu i le mataupu lea. E i ai le loia lea e involve i le mataupu lea. E i ai le loia na pupula ona mata i le sainiga o mea ia, lea ua matuai lafi faapupuu, matua lafi lilo lava. Ae a faapea e maua mai e si ou uso ia Visesio, ia, le tulaga i le talanoa i lenei vaai. Vaai oe le uso, aua le ne i e mafaufau foi lele, vaai, tago e faailoa le mea moni lava. Le loia lena na aafia i le faamaoniaga o le sainiga o mea ia, tago e faailoa. O lau lea tuualalo, e iloa lelei au e le uso i le matou mafutaga, e iloa lelei au, e malamalama lelei le susuga ia Visesio ia te au. Faapena foi au i le susuga ia Visesio, ona o le a? Sa matou suiga faatasi i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia ou te le fia talanoa au i na mea, ae o le uiga o lau faamatalaga, o lea ou te alofa i le uso, o lea ua ia tauave toatasi le mataupu lenei, ae ua tatau ona vaai mai le loia lea sa pupula maka, lea sa pupula aano o maka i le sainiga o pepa nei, sau, sau e vaai lana pitolaau. Ioe, sau e vaai lana pitolaau ma lana mea tau faavalea lea na fai. A, o le a la le mea o le a lafilafi ai? A o le taimi lenei e te tulai mai ai e te fesoasoani i le isi, i le tauaveina o mataupu nei i luma o le Faamasinoga. Ia, e pei la ona i le tulaga i taualumaga o le mataupu lenei, matauina ai e faalua na oo le susuga ia Visesio na o muamua ma si ona faletua, ia, i le aiga o Nanai Vani, po o Inspector Nanai i Fasitoo-uta. Ia, sa faapea ona toe oo i le ooga lona lua sa o ma si ona tuaa tina. Ioe, ia o vaega lava ia sa faapea ona ripotia mai totonu o le mataupu lenei. Ia, e pei la ona ona i ai le faamoemoe ia i se tulaga i se faatoesega ma mea faapena. Ioe, ia, ae i le vaavaai i le finau a le susuga i le alii loia ia Fuimaono Sefo Ainuu lea o lo o tulai mo le ua molia, sa faapea mai lana finauga faaletulafono, sa faapea ona taunuu i Samoa nei le faigamalaga a le tamaitai Palemia i lena taimi ma lana leoleo faafeao ia Inspector Nanai i le aso 28, ae saini i le aso 29. O au e ofo, o au e ofo, o au e ofo i le, ia o tu lea ma aga molemole loia ia i lana ia finauga faaletulafono, a o au e tumu le ofo. Lea ua molimau le tamaitai ofisa o le NPF sa tapenaina le nonogatupe, e le i ai i Samoa nei le na faamaonia le loan po o le ana le tagi i le taimi na tapena ai le faamoemoe atoa lea. E le i ai, e le i ai i Samoa nei. Ae i le vaai atu foi lele i ai, tusa o la o le a taumafai lava e aumai le mea sese e aumai e prove ma avea ma mea sao. Tumau le ana le tagi po o le susuga i le alii leoleo asiasi ia Nanai Vani i le teena o le faapea mai o le itu po o le loia a le e ana le le ua molia e na te teena ai tuuaiga faapea na ia sainia lava ia saini ia i totonu o le aso 29, taunuu le aso 28 i Samoa nei le faigamalaga na malaga ai malaga faale-Malo, ae saini pepa nei i le aso 29 o le masina o Iuni le 2022. Ioe, e pei la ona faamanino mai e le vaega lea, ia, e se faasefulu na saini, e faasefulu na saini pepa o le nonogatupe lea, ia, e pei ona faamanino mai e le susuga i le alii malu o le Malo, sa o lo o sa gafa ma le ma le tauaveina o suesuega o le mataupu lenei, ia Inspector Paul Tauaa. Ioe, faasefulu na saini, faasefulu na saini faamalosi le igoa o le ana le tagi po o le guarantor, e le ana le nonogatupe po o le o lo o molia i le mataupu lenei. Ioe, ia, e lelei le laua va nonofo i totonu o le galuega, e lelei, e iloa lelei e le isi le isi. Ioe, ia ma o le tulaga la i moliaga, e lua moliaga o le saini faamalosi o lo o faapea ona molia ai le susuga ia Visesio ia i taualumaga o le mataupu lenei. Ae i lou lava talitonuga, e ua tele le afaina o le uso, ia ona ua le mafai ona avifo ma isi tagata ia e vifo e suesue. Le loia lea sa pupula maka i le sainiga o mea ia, la lava e te silafia. Aua mo le loia, mo le loia, mo le tagata foi lele, ae ta te le i saini se mea, e avatu muamua lo ta ID. A, avatu, ma e iloa lelei e le loia lea e faamaonia le loan lea, a, loa lelei e le loia lea, le tagata e le o, e le o le susuga ia Inspector Vani a, Nanai lea na sainia le mea lea. Loa lelei e le loia lea, o lana, o le, o lana tagata lea lea ua molia nei, a, o ia lea na sainia le saini a Vani. Ioe, o le uiga o le faamatalaga, ese le leaga o lea mea o le fai o se faafinauga a le amiotonu i luma o le faamasinoga. Ioe, ia, o le uiga o le faamatalaga, ia, lea la a amo ai fua e amo toatasi e le uso. A mea foi lea, a e taua ia o le mataupu lenei i lau vaavaai, a e tapena i ai tatou nei e a i mea faapea, a i mea faapea. Aua lava ne i e mafaufau a pe e te iloa saini le igoa o Kota pe a, aua lava, aua, aua ne i i ai sou mafaufau e te tago e saini, ioe, faapea ona ua e naunau ina ia ina ia talia lau talosaga i sau nonogatupe po o le a lava. Leai, lea ua aafia nei i le Tulafono, ae aua e le o se tamai tupe le nonogatupe lea. Ma i faamatalaga lava ia i le amataga na amata ona ou talanoa i le mataupu lenei, a na leai le A na leai le saofaga a le guarantor, a, po o le susuga ia Inspector Nanai, e le mafai ona malosi le security o le nonogatupe lea. Ioe. O le lelei o le saofaga ma le maualuga o le saofaga a lea foi alo, lea foi tamalii o le atunuu, a, ua ova ma le 30 tausaga o galue i totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo. Ae o le uiga o le faamatalaga, na ala ai ona ona malosi le security o le loan, a 235 afe le loan. Ioe, ia pei o le tulaga lena. A na oo ia te au faamatalaga o le mataupu lenei, ae tatou te le i feeseeseai lagona ma manatu. A ua tatou iloa lelei le susuga ia Nanai Vani, a ia o le susuga i le alii malu o le Malo lea sa tau, lea sa faimalaga ma le tamaitai Palemia i lena paeaiga ua mavae atu po o le afioga i le Sao Faapito, ia po o le toalua foi o le tamaitai Tusitala ia Lilomaiava Maina Vai. A na ou iloa uma la faamatalaga o le mataupu nei, ae tatou te le i eseese i manatu ma ese ai le Vaega Faaupufai ua lagolago i ai ia Lilomaiava Maina latou. Ia o lena mea ia e leai se feau a Kota i lena mea. Ae o lea ou te taua atu i si o tatou atunuu, o i ina na ou iloa mai ai le tala o le mataupu lea. Ina ua amata le mataupu lea ma suesuega o le mataupu lenei, ia lea na amata mai ai i ina na talatalanoa ia le faleoo i le mataupu lenei. Lea la ua oo lava i luma o le faamasinoga, ia ma faagasolo ai taualumaga o lenei mataupu, ia ina ia taatia mai se tulaga foi lea i le agatonu. Aua o le mea e pito sili ona faanoanoa ai i le finauga lea e fai, ua taumafai lava e aumai le mea le amiotonu e avea ma mea tonu. O le mea pito sili lena na faanoanoa, o le taumafai e toso mai le mea e le amiotonu e avea ma mea amiotonu. Ae i lou talitonuga, ia, e malosi lava le mea moni latou. Ioe, ae le mafai, le mafai ona moni se mea malosi. E le o le malosi, ae o le moni. Ioe, ia o le tulaga lena, talia ia i taualumaga o le mataupu seia oo ina aumai le faaiuga a le faamasinoga, lua moliaga o le forgery, po o le saini faamalosi ia i le saini a le isi tagata. Ia pei ona fai atu, e i ai foi ia le taulealea lea e molia i luma o le faamasinoga i le faaaoga o faamatalaga e uiga i le isi tagata e faamaonia ai a mea o ia tonu lea. Lea na iu ana malaga i galuega faavaitaimi e faaaoga ai le tulaga i le tusi folau e pei ona tusi folau o le isi tagata, faaaoga foi ia na faamaumauga e fai ai lana resitala o le faiga palota e pei ona mavae atu nei. Ia, o nei moliaga uma a faamaonia, ou te le iloa pe i ai se alofaga o le falepuipui i tulaga i moliaga nei ona o le fai si ogaoga o le tulaga i moliaga nei. Ia, o le tulaga lena i le mataupu e pei ona ripotia mai le Talamua, ia, e le tamaitai tusitala foi ia Lagi Keresoma, ia, o le tatou itulau o le Talamua, ia, maua se avanoa foi se i tatou talia po o le a se taunuuga o le mataupu lenei. Ia, tatou taunuu mai loa i mea o galuega foi ua tofia oe e te pule i se fale faigaluega, ua avatu le faatuatuaga a le pule ia te oe o oe e te vaaia. A tuu lava i le isi upu sao, afai o le kamupani lea e i ai le isi latou lala i i, e avatu loa le faatuatuaga ia te oe e te vaaia, o oe o le pule. O oe o le pule, e ese lava le pule sili lava ia e pulea uma kamupani. A o oe lea e te vaaia i se lala o le kamupani, ia ua tau lava oe o le pule o lena kamupani. Tai pei o faleoloa, tulou ia nai faleoloa ia o Frankie's, ia o faleoloa o Farmer Joe, ia e tofi loa oe e te pule, ia aua a faapea o le Farmer Joe, ia o oe lea ua e pule gauta ia Farmer Joe i Ululoloa. Ia, o oe lena, tusa o le uiga, o oe lena ua avatu i ai le faatuatuaga a le aiga po o le pule sili e ana ia le kamupani e te vaaia, ia ma e vaaia le aufaigaluega. Faapena la le se mataupu na taunuu mai, le omiomi atu lau o le faleoo ae fiki mai ai i lalo, faapea ua se aso ua mamulu mai foi lele ua pala, ae toulu mai i lalo, ia o le tulaga i le tulaga ia te i latou o vaaia galuega. Ioe, o le tulaga i mo le popo fala. Ioe, ia, ua faaali se finagalo o se tasi o le atunuu o lana lea matafaioi o le ao o le popo, faala le popo pe tao le popo, ona sau laia e fua. Ioe, ua faailoa e lea tamalii i se talanoaga foi i se taimi o lenei aso lona agaga faanoanoa, ma ua manao e faaleo lona manatu lea, seia iloa mai e le kamupani, aua ua uma foi ona ou fautuaina e agai e alu e vaai le pule sao a le kamupani, le pulega sao a le kamupani a Aliki, aua e le i o atu, e le i tulia atu tagata ia e o atu foi e o atu e fai ai ni latou faatengitengi. Aua le ninia atua le polokiki i totonu o galuega. A ua e alu atu ua tofia oe e te vaaia le galuega, vaai, viia le Atua, o lou faamaoni lena na ala ai ona tofia oe e le aiga e ana le kamupani e te alu atu e vaai. Ae te le i alu atu e fai ai sou, se matautia o sou, o se pule aoao ia te oe, e te tutulia ai tagata lea e o atu e avatu me, e avatu foi lele e galulue ai ia kamupani ia. Ioe. Ia, lea la ua uma nei le faiga palota, ae pei ua alu atu ia si tamalii e pei ona valaau mai, e avatu lana popo e fua, ae pei ua teena mai e le tagata lea, ona e mafua mai i aafiaga o le faiga palota. Vaai, fai lau oe galuega i le mea e tatau ona i ai. Fai lau galuega i le mea e tatau ona i ai. E le o sou falepopo. Ioe, e le o sou fale suauu. La e manaomia e Aliki, tulou lava le sia aiga leva lana tautua i le atunuu. Manaomia e Aliki, ni au faifaatoaga e fuaina le popo ma momoli atu, aua le gaosiga o le suauu. Ae afai o le mea lea a oe le tagata faigaluega lea ua o atu nai tagata e fua, ae i ai se feteenaiga ma lou finagalo i le tulaga i faiga faapolokiki, e aua le ninia i i. Aua le ninia faatasia le mea. Leaga e o i e tele ai le feteenai ma tele ai le... Na lalafo laia e tagata le uluulu o le laau i aiga tonu po o i latou tonu e ana pisinisi, ae nofonofo oe. Ioe. Tuu lau faapolokiki se i fai i tua o lou aiga, a o le faatinoga o lau galuega, le o atu tagata e fua a latou popo, le o atu tagata e avatu mea i totonu i le kamupani, le kamupani a le aiga e ona le mea. Ae aua le ne i faia e oe se tulaga foi lele ua e manao e faaaoga ai lou pule, ona e te vaai mai e le te lua le tutusa lua talitonuga faapolokiki ma le tagata lea o lo o alu atu e fua ia le tulaga i ana oloa ma mea faapena. Na ona talanoa faapena. O lea ua saili le uso i se fautuaga faaletulafono e tusa ai, e le taugofie le tapenaga a sia uso. Alu le tupe e ao le popo, alu le tupe e totogi i latou sa fesoasoani i le taumafaiga lea. A o lea e aumai, a ua faaaoga le faiga faapolokiki, ua faaaoga le pule saua. Na ou fautuaina le uso, alu sao lava i le aiga e ona mea. Alu sao i le aiga e ona mea. Le iloa pe te i ua tuli e le aiga e ona popo, e ona le fale kamupani, lena ituaiga tagata. Leaga i lau ia vaavaai, tulou lava ia si aiga sia le au Aliki, o se aiga e alolofa e fesoasoani, ia lea ua tatou matauina i pisinisi ma mea faapena. A o oe lea ua tu atu e te alu e te vaaia le kamupani, vaavaai i le maualuga o lou faalupega, o lou faalupega na fanau mai i lou faamaoni, Silasila atu le aiga e ana le kamupani, ua tele lou faamaoni, ua lelei lau galue, leai se mea o faaletonu, avatu loa le faatuatuaga ia te oe. A, a faamolemole, tausi lelei lou mamalu, a, ua avatu. Ae aua ne i e taumafai e aumai le lua feeseeseaiga faapolokiki po o ai lava e agai atu ma afea le kamupani e aumai e fau ai lau faaiuga. E le fetaui. A faafefea pe a alu le tama e ona le uta popo lea ua tigaina e fai, e alu e ave i le kamupani pe ave tonu i tagata e ana mea? O le a la le taunuuga i ai oe? A, ia pei na ona fautua faapena. A, alolofa, o le aiga e ana mea le aualiki, o se aiga alolofa. Moni lau tala le fai atu. Ioe, o se aiga e alolofa, e faamama avega, e fai mea lelei i tagata o le atunuu. Oe le tagata faigaluega, ia e solisoli muliaao, ia e solisoli i tulaga vae o tagata e ana mea. Aua o le mea lena na ala ai ona manuia ma siitia, a, ona o le alofa ma le faamaoni ma le, ma le tulaga foi lea e le faailoga tagata. Ioe. Ae afai o oe na na tāupe a o le pule i lou ua, a ua tāupe le pea pule i lou ua. Oso lou mou lagona ua e fefeke, a ua fufula le fefeke o ou tauau, a ua fefeke ou laukaliga, a ona o le tulaga foi lele ua e matau, ua e mafaufau o oe lea ua pule. A, ae faafefea, a, o aiga e ona mea e le faatauagavale i tagata faapea. O tagata tonu lava e ona mea, so o se isi e afe e valaaulia, so o se isi e tuitui i le faitotoa e tatala i ai. Ioe, mea na na ala ai ona manuia pisinisi a le au aliki, e alolofa lava nei tagata. Ioe, a o oe lea ua tofia, faamolemole, faaauau e oe. Faaauau e oe. Ia uma atu lou taimi, tulai mai se isi taitai e sau e pule. A, le iloa pe te ua uma atu oe ae alu ifo lou atalii, faaauau lou tulaga, a, ona o lou faamaoni. Ae afai e te faailoga tagata faapea, ke iloa le fautuaga, e leai se mea e maua ai. E leai, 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 leai lava ma se mea e laitiiti e maua ai. A, ia, ua e, ua ou alofa i si uso e mamao i tua le mea na tapena mai ai le faamoemoe. A, na malaga mai ma si ona toalua. O a foi ni fuafuaga ma ni tapenaga? A, aua na ou fesiligia le uso, o a ni mafuaaga, o a ni mafuaaga, aua e tatau ona i ai se mafuaaga na ala ai ona faasa, a, pe faasa ona toe fua lau popo. Aua o lea e matau atu, omai ananafi, faasa ananafi. Lea la, toe sulu mai ananei, o le tala na fai, o le a fua lau popo, ae ua le toe talia oe na toe sau la e fua. Uma loa le fuaga lea nei, gata ai loa i ina. Aisea? O le alagaoa lea lea e ola ai sia tamalii. O lana galuega lea e fai, la e ola ai ia isi aiga i tua. A, le oa le popo ma faataatia i le auala e alu atu le loli ao mai. A, o le galuega a oe, na o le talia ma ave le tupe na avatu e aliki e ave i aiga ia o atu ma le popo. Pau na o lau galuega e fai. A, fua le popo ma ave le tupe ma aiga. E le i faapea atu aliki, tulou lava si aiga faipisinisi. E le i faapea atu aliki ia te oe, a o atu o ni tagata e te le fiafia ai, tutuli. A o atu o ni tagata foi na e le lagolago i le pati na e lagolago ai, a fai e aua ne i toe omai e gata ai loa i i le fuaga o le popo. Leai. A, leai se mea faapena. Ma o lou talitonuga, e leai ai se lagona faapena o nei tagata faipisinisi. Tagata faipisinisi nei, na ala ona maua mea ma tupu mea i lima, o le alofa. Ioe, o le faamaoni. Ioe, o le lē faailoga lanu, o le lē faailoga tagata. Ia, o le feau lena. Ioe, lea la ua saili le uso i se fautuaga faaletulafono, ia, aua le faamoemoe pei ona i ai. Ia, o le mea faafetai o lea na fua le popo ana, lea na fua lana, lona tigaina analeila, ia, ae pei o le, o le faamatalaga lea ua aveifo, ia ua gata ai i i le toe fuaga o sau popo i ma company. A, ia, o lea la ua matua tele le aafiaga, aafia le alagatupe e ola ai lona aiga, ua aafia ai ma alagatupe a nai isi. Vaai, tuu fai tou mafutaga faaleaiga se i fai i tua. Ae vaai atu ua saoasaoa le aoga a le isi tagata o le popo, na e iloa laia lea, e ala ona faatali mai i ai tagata ona o le lelei o le tupe e avatu. Ae le o le vaai atu loa e ala ona le manao tagata i tagata o ou aiga ia o atu e alu popo, ona o le a? E tigaina ae malosi le gaoi i le fuaga o le popo. Ioe. Ave la le faamuamua i le tagata o lea e faamaoni, o lea e faatali mai ai ia tagata o le nuu ma tagata i nai tagata i nuu i tua. Oa le latou popo ma faatali mai. Ioe. Pei o le tulaga lena. A, lea ua ou faailoa le vaega lea, ia tatou talatalanoa ai ma ia aoga ia tatou uma, e aoga i so o se galuega. A ua maua loa lou avanoa, ua to le matupalapala ia te oe, a e te vaaia se galuega, e te e avea oe ma taitai, avea oe ma pule i se lala o se kamupani, ia, e te muamua ona e faamaualalo ane lou loto i le Atua ma e faafetai. A o ai ea lenei auauna ua e manatu mai ai? Ioe, o ai ea lenei tagata faatauvaa ua e manatu mai ai le Alii e? A o le faatinoga, ia e faatino i le alofa faamaoni e aunoa ma sou faailoga tagata. Ia, o le tulaga lena i lenei vaega o le afiafi, ia, faasoa ai foi maua ai so tatou lagona i lenei vaega o le afiafi. Ae momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani o le Motoga, ia, e tusa ai foi ma le lagolago i lenei a tatou polokalame faifaipea i lea taimi ma lea taimi. Tatou feiloai foi i se taimi pe a maua avanoa ona e i ai nai tuatuagia i le afiafi. Ia, ae mo le taimi nei le faafofoga a si o tatou atunuu, ia, malu ave i fale outou finagalo pe a i ai foi se gagana ua le tautamalii, ia, i lau faafogafoga Samoa, ia, e poto lava le tautai, ia, e i ai le taimi e le atoa ai i'a i le liu o lona sa. Ia, o le tulaga lena, a i ai foi se gagana ua le matagofie i le tou faafogafoga, ia, o upu masani lava, toe faafoi mai lava ia Kota, ia se upu ua le agamalie, ia, po ua le logomalie foi i le faafogafoga. Ia, ae o le tulaga lena le tatou faasoa i lenei vaega o le aso. Agalelei le Atua i faamoemoega uma, ia, maua le tatou aulia atu le aso o muamua, faiga malologa i le po nanei ma le aso o muamua, ia, foi ai pea le viiga ia te Ia. Ia, tautuana le saogalemu, nai fanau i aoga o le lotu tamaiti, vaai soso i tua ma le auala. Vaai tatou avetaavale, faalemu taavale i luma o falesa, ioe, o lo o gasolo nai alo ma fanau e tapena a latou tauloto ma latou faaevagelia mo le loto tamaiti. Ia, a o le tulaga lena i le faafogafoga a Samoa, alofa tele mo outou, faasoifua ia.